Kui sooline palgalõhe on meeste ja naiste keskmise palga erinevuse suhe meeste keskmisesse palka, siis sooline palgalõhe rahvuse järgi näitab sedasama, ainult et võttes lisaks arvesse inimeste rahvuslikku kuuluvust. Soolise palgalõhe arvutamiseks rahvuse järgi on Eesti statistikas isikud jaotatud kahte rühma, eestlased ja mitte-eestlased. Eestlaste keskmine sooline palgalõhe on väiksem kui mitte-eestlastel. Mitte-eestlaste keskmine brutopalk on keskmiselt madalam kui Eesti rahvusest naiste ja meeste oma. Mitte-eestlastest on kõige rohkem vene rahvusest inimesi. Samas mitte kõik mitte-eestlased ei ole venelased. Eestis elab väga paljudest rahvustest inimesi. Lihtsustatult saame aga öelda, et keskmine Eesti rahvusest mees teenib rohkem kui keskmine vene rahvusest mees. Ja keskmine Eesti rahvusest naine teenib rohkem kui keskmine vene rahvusest naine. Samal ajal teenib aga keskmine vene rahvusest mees rohkem kui keskmine Eesti rahvusest naine. Seega on meheks või naiseks olemine palganumbri juures suurema tähtsusega kui rahvus. Rahvuse järgi palgalõhede vaatamine annab meile teavet selle kohta, mida oleks vaja muuta näiteks hariduses ja täiendõppes nii, et rahvuste järgi palgalõhesid ei oleks.